Nĩna wĩkwatyo kana watinda nesa, na kĩwĩoo kyaku kĩendee o nesa kũvikĩa vau mwendonĩ wa saa 3 sya wĩoo, masaa ma Africa yũmĩlonĩ wa sua, masaa maĩlu ma kũmanyĩthya kwĩsĩla vilinginĩ wa maũvoo. Na ũmũnthĩ twĩ wa kana, matukũ nĩ 23 mweinĩ wa 7, mwakanĩ wa 2026. Nĩtawa Erastus Kĩthũku wa Nzomo, nake Sharon Ndinda aalyũla maũvoo aa kwa nzĩa ya meko. Kwa oyu tũkwate amwe katĩ wa maũvoo ala tũmanengete ũito. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. I consequently find each accused person guilty of the offence of murder, contrary to section 203 of the Penal Code. Ũla waĩ ngavana wa Migori Okoth Obado na andũ angĩ elĩ kũkwatĩkana na mavĩtyo ma kũaa Sharon Otieno. Hiyo maneno ya goons hatutaki Kenya. Tunaenda wakati wa siasa. Kenya iko na wawekezaji wengi, wamefungua mafactory zao. Ngavana Wavinya Ndeti kumanĩa syĩko sya ateti kũtũmĩa mbũlĩli kũete ithokoo mbũmbanonĩ sya ũteti. Sasa tumekubaliana sisi wote, hata hiyo mambo ya goons tutazima. Kenya lazima iwe ni nchi yenye iko na amani na kila Mkenya ataendesha biashara yake vile amefanya. President William Ruto kwathana kũmina vyũ syĩko sya mbũlĩli vaa Kenya. Next year, mwezi ya 10, hao askari waliua hawa, tutawakamata na wataenda kotini, watashtakiwa. Na Rigathi Gachagua kũĩkĩĩthya moosa silikalĩ mwaka tũendete volisi ala mooaanie makosewa matambya. Vilingi wa maũvoo. Na twambĩĩe na ĩkũlyo yitũ mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. Nĩũkũlĩtye, nũkwĩtĩkĩlana na minista wa ũsesei wa nthĩnĩ Kipchumba Murkomen kana syĩko sya mbũlĩli vaa Kenya ti mbingĩ ũndũ siũwetekana? Nũkwĩtĩkĩlana na minista wa ũsesei wa nthĩnĩ Kipchumba Murkomen kana syĩko sya mbũlĩli vaa Kenya ti mbingĩ ũndũ siũwetekana? Minista Murkomen ũmũnthĩ nĩwaweta kana syĩko ii sya mbũlĩli nĩw'o syĩkw'o, ĩndĩ ti mbingĩ ũndũ siũkathĩĩwa na ũndũ siũwetekana. Ndavye yĩ kana aiee, ũtũmani waku wĩtũma kwĩsĩla namba ya ũtũmani mũkuvĩ ya 23915, 23915, namba ya ũtũmani mũkuvĩ vate ndĩvi, ambĩĩa na ndeto Mũtongoi TV, na nthĩnĩ wa mĩtandao yitũ ya mĩkũmũkanĩlye, Facebook na YouTube, nĩngũsoma maũtũmani maku. Twambĩĩe. Ũla waĩ ngavana wa kaunti ya Migori, Zakaria Okoth Obado, na esilĩlw'a angĩ elĩ ala masikatĩtwe na mavĩtyo ma kũaa mũmanyĩw'a wa kĩmanyĩsyo kĩnene kya Rongo, Sharon Otieno, kwĩ mwei wa 9 mwakanĩ wa 2018, kwĩ ũmũnthĩ nĩmakwatĩkana na mavĩtyo. Nthĩnĩ wa ũtwi wa mũthya, mũsili wa makoani kotinĩ wa Milimani, Lady Justice Cecilia Githua, nĩwatw'a kana ngalĩko ya ũsikatani nĩnenganie ũĩkĩĩthyo ũte na makana kana Obado nĩwanenganie mbesa kũmũkilĩthya Sharon nĩ kenda ndakatangaase ĩũlũ wa ũnyanya woo. Koti ĩngĩ nĩweethĩa kana ũla waĩ mũtetheesya wa Obado, Michael Oyamo, na ũla waĩ kalanĩ wa kaunti ya Migori, Caspar Obiero, nĩmasangĩe vanene nthĩnĩ wa ũaani ũũ. Atatũ aa yu mekala kolokolonĩ kwa mĩthenya 21 meteele mũthenya wa kũsilĩlwa mwaka mweũ na ĩlivoti. Meaning that he was not physically present in the place where this offense was committed does not shield him from criminal culpability, since under the doctrine of common intention. Ĩtina wa kwĩteela vandũ va ĩlungu ya myaka 8 nongi kũkwata aki, andũ ma mũsyĩ wa mũmanyĩw'a wa kĩmanyĩsyo kya Rongo, Sharon Otieno, nĩmakwata ũvuũkyo ĩtina wa koti wa ĩũlũ kũtw'a kũmũkwata na mavĩtyo ma ũaani wa Sharon, ũla waĩ ngavana wa kaunti ya Migori, Okoth Obado. The evidence on record irresistibly points to the fact that the accused persons with malice aforethought unlawfully caused the death of Sharon at the material time. It is therefore my finding that the prosecution has proved its case against the first, the second, and the third accused persons beyond any reasonable doubt. I consequently find each accused person guilty of the offence of murder, contrary to section 203 of the Penal Code, as charged in count 1. Each accused is accordingly convicted under section 322 of the Criminal Procedure Code. Mũsili wa makoani kotinĩ ũũ wa ĩũlũ Mũwandu Cecilia Githua nĩwawetaa kana koti ũũ wĩna ũkũsĩ wa kwĩana kana Ombado nĩweekonisye ũaaninĩ ũsu. Applying the legal principles governing the application of circumstantial evidence to the present case, and having in mind the law regarding the definition of principal offenders as stipulated in section 20 of the Penal Code, I am satisfied that the circumstances presented in this case, taken cumulatively, form a chain so complete that there is no escape from the conclusion that the accused persons, jointly with others not before the court, committed the offence charged. Koti ũũ yĩngĩ nĩwamakwata na mavĩtyo ma ũaani ũũ Michael Juma Oyamo na Caspal Obiero, na ala mekũtw'ĩkĩkana kana mekonisye kwa vakuvĩ kũĩkĩĩthya kana Sharon nĩwooawa. Aa atatũ meĩthĩwa maisiĩwa rũmande vandũ va ĩlungu ya mĩthenya 21 meteelete kyovo kyoo. Sharon Otieno ooiwe mwei wa 9 mwakanĩ wa 2018, na mwĩĩ wake wekw'a kĩthekanĩ kĩmwe kaũntinĩ ya Homa Bay. Nĩ livoti ya Vilingi wa Maũvoo nĩ ta wa mwaka mweũ. Songa na mbee, ngavana wa kaunti ya Masakũ Mwandu Wavinya Ndeti nĩwaumanĩa vanene syĩko sya ateti kũtũmĩa mbũlĩli kũete ithokoo mbũmbanonĩ sya kĩũteti, ĩtambya yĩla waweta yĩendee kwĩkĩa mũisyo mũuo wa nthĩ ĩĩ ya Kenya. Aineenea ndambũkanĩ ya maendeeo wodinĩ ya Kangundo ya ĩũlũ, ngavana Wavinya nĩwakũlya amũika kũeka kũtũmĩka naĩ ayenda President William Ruto kũĩkĩĩthya nĩwaminana na syĩko isu sya ũsangĩli na ateti ala meũvangĩthya nduuthĩ isu kwosewa matambya mavyũ ma kĩmĩao. Boni Mũtĩsya na ĩlivoti kwa wĩthĩano. Mwandu Wavinya Ndeti aineena kĩsionĩ kya Kangundo aweta kana no nginya atongoi ma kĩũteti mevathane na mĩtuo ya ũtũmĩa mbũlĩli mbũmbanonĩ sya kĩũteti. Eweta kana kĩndũ kĩĩ kĩendee na ũvĩngĩĩsa mũuo wa nthĩ ĩno ya Kenya, na ĩngĩ ethĩwa nĩkĩkũendeea twelekeele ũsakũaninĩ mũnene, nĩkĩtonya ũvĩngĩĩsa maũndũ angĩ ta ũtandĩthya na kũlũngya andũ ala maendee na ũtandĩthya vaa Kenya. The politicians are also giving the security team a very hard task na kazi mingi. Watu wanaenda wanapanga goons, goons wakuja kuharibu mikutano. Mpaka hata magari ya watu inachomwa, watu karibu wauawe. Hiyo maneno ya goons hatutaki Kenya. Tunaenda wakati wa siasa. Kenya iko na wawekezaji wengi, wamefungua mafactory zao na nini na kampani zao hapa kutoka nje. Sasa sisi tukianza kupatiana instability, hata investors wanaogopa kuja Kenya. Hii Kenya inaenda wapi? Aendee na ũweta atongoi mena watho wa kũĩkĩĩthya kana kwĩna mũuo vate ũtũmĩa amũika kana ene nthĩ naĩ, na ĩngĩ atongoi kũĩkĩĩthya kana isio ila matongoesye nĩmatia syĩ mbaĩlu ite na thĩna o na ũmwe ĩtina wa kũmina ũtongoi woo. Viongozi wanakuja wanaenda, na ule kiongozi yuko awache Kenya ikiwa salama. Tunaelewana? Kutoka MCA mpaka president, all of us, we serve terms, si ndio? Term yako ikiisha, mahali ulikuwa unafanya kazi, umepaacha pakiwa salama, ama umewacha nchi kama umeharibu, ama umewacha county kama umeharibu, ama umeacha ward kama umeharibu? Vijana wetu, msikubali kutumiwa vibaya, kwa sababu hata mkiuawa, mazishi yenyu hawatakuja, hawawajui. O ta ũu nĩwaweta kana nũkũendeea na ĩkĩĩthya kana kaunti ya Masakũ nĩyakwata maendeeo kuma kwĩ silikalĩ ya katĩ, aikany'a ateti ala meona ta vena masindano ma maũndũ ma maendeeo katĩ wake na silikalĩ ya katĩ. Politicians wengine hapa wanafikiria Wavinya ako na competition na wao kwa miradi ya national government. Nawaambiaje, national government ikifanya miradi hapa, inafanyia watu wa Machakos. Na wakifanyia Lazima hata mimi kama gavana wa Machakos niangalie hiyo mradi kama imefanywa vizuri, kwa sababu hiyo mradi inafanyiwa watu wa nani? Mwenye watu wa Machakos ni nani? Ũneeni ũyũ waendany'a na wa mũnini wa ngavana ũla wakosoa silikalĩ ya katĩ kwa kũlea kwĩanĩsya mawatho mayo, mũno mũno kũselesya ilovia sya silikalĩ sya mĩtiũko katĩ wa mathĩna angĩ ala silikalĩ ĩteanĩsye. Hii serikali tangu ingie imeleta so many policies ambazo zinaanguka. Wanaanza policy number one walileta ni Hustlers Fund. Today's Hustlers Fund iko wapi? Ilikwisha. Ilianguka, haikuanguka? Wakasema wanafanya mageuzi, ile ilikuwa NHIF. Nia yao ilikuwa kukula hiyo pesa ile ya wagonjwa ilikuwa huko. Wakakula yote. Leo ndio hiyo, haifanyii wananchi kazi. Gavana Wavinya ananunua madawa, watu wanakuja hospitali, lakini mgonjwa akiwa pale anaona kama SHA inafanya kazi. Lakini sisi kama counties tukituma hizo bills Nairobi hawalipi. Hiyo imecollapse pia, inaenda kucollapse. Wameleta maneno mengine wakasema sijui cooking gas itaenda chini. Sasa mwishowe tumeona wanapeana kule Ole Karao. Sijui kama ilikuwa ile ya bei ya chini ama ilikuwa gani. Sasa wanasema the next students bunch, wale wanachukuliwa university itakuwa bure. A tree climber begins from the bottom, not at the top. Mimi naomba hii serikali ya Kenya Kwanza, tafadhali tuanze kuclimb mti kutoka chini. Tuache hii maneno ya kusema ya juu, kwa sababu hiyo ni porojo, ndio nyinyi wananchi muandaliwe, mdanganywe, ndio mpigie hii serikali kura iendelee kutupelekea kodi juu na pesa ile shimo inaingia hatuioni. Kuma Kangundo kaũntĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Twĩ o maũvoo meũkonia mbũlĩli nĩ kana President William Ruto nĩwathingĩlĩla kana no nginya silikalĩ ĩmine mbũlĩli vaa Kenya kũĩkĩĩthya kĩla mwene nthĩ kana nĩwatwaisye viasala, ũthaithi na ũteti vate kũlikĩlwa. Aineenea State House mũsyĩnĩ wa Ilovi kavindanĩ kala eĩkomanĩte na athũkũmi ma mawĩa ma moko kauntinĩ ya Ilovi, Ruto nĩwaweta kana ena mũĩkĩĩo na mũvĩa wa volisi kũthũkũma wĩa waw'o kũĩkĩĩthya mbũlĩli nĩsyathela. Kavindanĩ kau, nake minista mũvĩanĩ wa ũseseĩ wa nthĩnĩ Kipchumba Murkomen nĩwaweta kana ũtũmĩi wa mbũlĩli ti mwingĩ ũndũ ateti aingĩ meũweta. Osea Kĩmanzi na ĩlivoti. Na hawa tu ni mechanics, jua kali na artisans. Mũsumbĩ William Ruto aineenea vomanĩ ya mũsumbĩ kũya mũsyĩnĩ wa Ilovi, kavindanĩ kala ĩkomanĩte na athũkũmi ma mawĩa ma moko kaũntĩnĩ ya Ilovi, nĩwathingĩlĩla kana Kenya no mbaka ĩthĩwe nthĩ ya mũuo, ĩna ũthasyo kwa kĩla mwene nthĩ. Aiweta o tondũ serikali yaminanie na nzangili sya ũng'ei wa indo, now'o ĩkũminana na mbũlĩli vaa Kenya. Hawa goons, nimesema ya kwamba kuna watu walikuwa wanatetea goons. Sasa tumekubaliana sisi wote, hata hiyo mambo ya goons tutazima. Kenya lazima iwe ni nchi yenye iko na amani na kila Mkenya ataendesha biashara yake vile amefanya. Vile tulimalizana na terrorists, tukamalizana na cattle rustlers, tukamalizana na criminals ambao walikuwa wanaharibu mali ya Wakenya, pia tutamalizana na hawa goons. Kila Mkenya aweze kufanya biashara yake, aweze kufanya siasa yake, aweze kufanya maendeleo yake bila ya kusumbuliwa na mambo ya ukosefu wa usalama. Wĩ o vo, mũsumbĩ aiweta kana ena mũĩkĩĩo na mũvĩa wa volisi wa Kenya kana nũthũkũma wĩa ũla waĩlĩte kũtetheesya kaũnĩ wa kũmina mbũlĩli ii. And I have confidence in our police service that they will deliver on their mandate to make sure that our country is secure. Kavindanĩ kau, nake minista mũvĩanĩ wa mũuo wa nthĩnĩ Kipchumba Murkomen aiweta kana ũtũmĩi wa mbũlĩli vaa Kenya ti mwingĩ, o tondũ amwe ma ateti maendee na kũweta, aithingĩlĩla kana mĩvango nĩĩkĩtwe kũmina thĩna ũũ. This issue of goons and goonism is not as bad as being exaggerated. It's actually hyped around politics and politicians. And all these politicians have had bouncers, bodyguard, so-called bodyguards in quotes that have from time to time get converted to goons. The fear the police had that if they deal with these criminals, they don't have public support, is now behind us. Deal with these goons ruthlessly, because now we have public support from all quarters, including the religious sector that were shielding these goons in churches and calling them our children. Ĩrivoti ya Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV, Hosea Kĩmanzi. Tũisonga na mbee, mũtongoi wa kyama kya DCP Rigathi Gachagua nĩwaweta kana moosa silikalĩ mwaka tũendete, volisi onthe ala meũkonanw'a na ũaani wa ene nthĩ makosewa matambya momũ ma kĩ-mĩao. Aineenea kyathĩnĩ kya misa ya akw'ũ ya atũtia James Muigai na Zakaria Gakinya na ala meũwetekana ta manowaiwe nĩ mboleli mũthenyanĩ wa ũsakũani mũnini kũya Ol Kalou, kauntinĩ ya Nyandarua, matukũ 16 mwei ũũ, Gachagua ĩngĩ nĩwatũla mũtĩ President William Ruto kwa kĩla ũkũmũweta ta wĩthĩĩtwe na kaũ na ene nthĩ ma kĩĩmanĩ. Vaa aithingĩlĩĩla kana ateti onthe ala meũkwata Ruto mbau kuma Mount Kenya makavalũka ũsakũaninĩ wa 2027. Charles Kĩtavi na ĩlivoti. Mũtongoi wa kĩama kya DCP Rigathi Gachagua nĩwaĩkĩĩthya kana ta ũlei moosa silikalĩ mwaka ũkĩte makeeka moalyũku mũvĩanĩ wa volisi, kũwaĩlya vamwe na kwosa matambya mai ma kĩ-mĩao onthe meũkonanw'a na syĩko sya kũnyamaasya na kũaa ene nthĩ. Mimi nataka nihakikishie nyinyi, hawa wale waliua hawa hawatashikwa. Ni hao polisi wameenda transfer na wanajulikana, lakini nataka nihakikishie familia ya kwamba there is no time limit in criminal acts. Next year, mwezi ya 10, hao askari waliua hawa, tutawakamata na wataenda kotini, watashtakiwa. Wale maofisa walivamia kanisa ya Mwiki, next year watakamatwa, wataenda kotini. Wale machifu ambayo wamehangaisha watu hapa, next year tutawafuta kazi, tuandike machifu wengine wapya. Aineenea kũya Ol Kalou kyathĩnĩ kya kũvoya mĩĩ ya ala meũwetekana ta manatiwe nĩ thayũ mokonĩ ma mbũlĩli ĩvindanĩ ya ũsakũani mũnini wa Ol Kalou, Gachagua nĩwathingĩlĩĩla kana ĩlembeta ya kĩĩmanĩ nĩyĩyũmbanĩtye kũamũka tene ũsakũaninĩ tũendete, kũkũna kula sya kĩtai kũĩkĩĩthya kana Mũsumbĩ Ruto nĩwenũka na kana Kenya nĩyakwata mũsumbĩ ũngĩ. Na mimi niseme, hapa mlimani tutakuwa na Operation Fagia, si ndio? Ya kufagia wasaliti wote, watu ya UDA na watu ya Ruto, kuanzia MCA, MP, senator, governor, women rep, mpaka president. And there will be a wave that has not been witnessed in this region since 1992. Na kura yetu, tutapiga kura ile inaitagwa ya fujo. Kura ya kufukuza mtu, sio ya kuchagua mtu. Na hiyo kura ni tamu sana, si ndio? Ni tamu, si tamu? Wangapi wataamuka saa 9 kufukuza William Ruto? Kavindanĩ kau, mũyumbe mũsakũe wa Ol Kalou na kĩama kya DCP, Sammy Kamau Ngotho Waweru, nĩwatũla mũtĩ Mũsumbĩ Ruto vamwe na angĩ ala ũkũmakonany'a na syĩko sya kũnyamasya ene nthĩ ila inatumie amwe matiwa nĩ thayũ ĩvinda ya ũsakũani mũnini wa Ol Kalou, ũneeni wake ũikwatwa mbau nĩ Seneta wa Nyandarua, John Methu. To President Ruto, what do you gain, Kasongo, by gaining the whole world and losing your soul? Umepora nchi, umeiba kila kitu. Hatuna haja hizo, kaa nazo, lakini wacha kuua watoto wetu. Murkomen, that is the voice of a man who was dying in the hands of policemen. You maimed an innocent man. You shed blood of an innocent man. You will never have peace. President Ruto, as you sit at the State House, God has rejected your presidency. You will not have any peace. Your time is up. Deputy President, Mister Soprano, your time is up. You use this word, I use them to you. Mene, mene, tekel, upasi. Your time is written on the wall. Your time is up. Wakati mliona kura yenu imeshindikana, na mumejua watu ya Ol Kalou wamekataa mambo yenu, mkasema njia ambayo mtatumia ni ya kupiga watoto yetu. Wewe kama mzazi, unakaa chini kwa kikao ambayo inapanga watu yako ya uawe. Ni sawa. Ni sawa tu. Ni sawa tu. Ni sawa tu. Ni sawa tu. Ndi livoti ya Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV, nĩtawa Charles Kĩtavi. Saa 3 na ndatĩka 20 nĩ masaa ma kũthi ũthyũmũonĩ mũkuvĩ, na ndaendete ũthyũmũonĩ we nũkũlĩtye nũkwĩtĩkĩlana na minista mũvĩanĩ wa ũsesei wa nthĩnĩ Kipchumba Murkomen kana mbũlĩli vaa Kenya syĩko isu tyaĩ nĩ mbingĩ mũno, o tondũ syĩthĩtwe syĩwetekana 23915, namba ya ũtũmani mũkuvĩ ũyambĩa na ndeto Mũtongoi TV na mĩtandaonĩ yitũ ya mĩkũmũkanĩlye. Ndosa maũtũmani elĩ, ve mũndũ ũkwasya aiee, nũndũ nomo matũmaa andũ asu mbũmbanonĩ, yaani goons, nĩ Samuel Mbuluo, ngalĩko sya Kitui West, nake ũngĩ akasya nĩ meke ũkengana, mbũlĩli nĩ mbingĩ mũno, nĩ Michael Kioko kuma ngalĩko sya Ngelani. Naku wĩasya ata? Nĩngwĩtha ndisoma maũtũmani mbeange ndiminĩĩa ũvilingi kwa oyu ũthyũmũonĩ mũkuvĩ tũthi matukanĩ na maũvoo mbeange. Yĩvo livoti ĩkũkũnĩa mwaki sukulunĩ wa Machakos Boys nĩmokĩte mĩtũkĩ. Mũkamba nĩwĩsĩ ũima nĩ ũthwii, na kwa w'o ndwaĩlĩte kũvatĩthya na ũima waku wa mwĩĩ. Rafiki Herbal Clinic ungu wa Herbal Doctor Mwĩthya nĩkyo kĩliniki kya ndawa sya mĩtĩ kĩla kĩtongoetye kwa ũiiti mwĩthĩanu na wa ndawa syĩ kĩũkunĩkĩli wa kĩ-science. Nĩtũitaa maũũ kĩvathũkany'o ta typhoid, ndetema, amoeba, mbio, ulcers, arthritis, kũlea kũsyaa, kwambatwa nĩ nthakame, kũkosa vinya wa kĩũme, maũũ ma kĩkonde, asthma, maũũ ma mĩtambo, fibroids, sukalĩ, na maũũ angĩ. Komana na Herbal Doctor Mwĩthya kĩla kyumwa vau wĩkalaa. Wa kwambĩlĩlya matukũ 20 mwei wa 7 twĩ Kibwezi kũthengeana na Tumaini Clinic kwa Chula sivitalĩ, wa kelĩ matukũ 21 twĩ Mombasa Changamwe katĩkatĩ wa Cooperative Bank na KCB Bank. O ĩngĩ, wa kelĩ ũsu wa matukũ 21 twĩ Kathonzweni, Ngomeni Hotel, nduka namba 3, kũng'ethanĩsya na Posta. Wa katatũ matukũ 22 twĩ Matiliku Kyambĩo Inn kwa Kĩng'ũtĩ, mataanĩsyonĩ ma Kyangwasĩ na Kĩlĩlĩ. Wa kana matukũ 23 twĩ Kĩkĩma Mbooni Victoria Hotel, kũng'ethanĩsya na Posta. Wa katano matukũ 24 twĩ Wote, katĩkatĩ wa Tazama Agrovet na Cecil Butchery, Marikiti ũlikĩlonĩ wa mboka. Na wa thanthatũ matukũ 25 twĩ Kambwiti na Wakanzi Supermarket, kũng'ethanĩsya na Blessed Kanaani Hotel. Kwa maũvoo mbeange, tũthokee maovisinĩ maitũ ala mavingũĩtwe kĩla mũthenya, Dar es Salaam, Ilovi, Mombasa, Masakũ, Wote, Kitui, Kibwezi na Emali, kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0722 100 900, kana 0788 442 255, kana ũtũtũmĩe SMS kana WhatsApp kwĩsĩla 0710 99 00 88. Rafiki Herbal Clinic, we treat, God heals. Ĩvinda yũkĩte yĩenda mũndũ wĩsĩ ũndũ wake. Na tũmota, skuta, nginya tuk-tuk nĩsyũkie siũtũmĩa mwaki wa stima. Nakyo ũseo ũkasoma ũtaalamu ũũ. Kwondũ wa ũu, sukulu wa Silver Hills Training College nĩw'o ũtongoetye nthĩnĩ wa kũsomethya ataalamu ma ũseũvya wa tũmota na ngalĩ sya mwaki wa stima, kana electric vehicle and motorcycle technology. Na ũndũ ũla mũseo vyũ, Silver Hills Training College yume mũsyĩnĩ wa Masakũ, na wosani nĩũendeeye. Ũkatĩ ũvundĩsye ũndũ tuk-tuk ya stima ĩseũvaw'a, kamota ka stima, skuta, isululu, nginya ngalĩ sya stima, na alimũ nĩ ene ũtũĩka kuma nthĩ sya vaasa ta China. Kũlika, wĩendeka ũke na kĩvandĩ kyaku tũ. Kosi sitũ nĩ sya kwambĩĩa mwei ũmwe, myei 3, nginya myei 6, na nĩtũkũmanthĩa industrial attachment. Neena na Silver Hills Training College kwĩsĩla 0723 15 25 15, kana wĩyĩte maovisinĩ maitũ ala me Masakũ, ngolovanĩ ya Sartaj Building, ngolova ya katano, vakuvĩ na Massmart Supermarket. Lilikana, wooka Silver Hills Training College, nĩtũkũola visi kwa kĩlungu kya 40 ĩũlũ wa 100. Osa ĩvuso oyu, tw'ĩka mũtaalamu wa electric vehicle and motorcycle technology vaa Silver Hills Training College. Kalivũ nĩendee na kũmanyĩthya makundi ma kũtetea haki sya ene nthĩ kauntinĩ ya Kitui nĩmatwaĩsya mĩatĩanĩo ya mũuo mayenda haki sya ene nthĩ kũsesewa kumana na wongeleku wa syĩko sya ũaani ila siendee ũkũsĩĩwa kauntinĩ ĩsu ya Kitui vamwe na nthĩ ya Kenya. Aandamani aa nĩmendaa mĩvĩa ya ũseseei kwĩkasa nthĩnĩ wa kwĩka ũkunĩkĩli wa syĩko sya ũvũngũlũ wa mũuo o vamwe na kũĩkĩĩthĩsya ene nthĩ ũseseei, vala ĩngĩ makũlya mũvĩa wa koti kũĩkĩĩthya ala makwatĩkana na mavĩtyo ma ũaani nĩmakomanw'a na mĩao. Onesmus Kyalo na ĩlivoti. Makundi kĩvathũkany'o kuma vaa mũsyĩnĩ wa Kitui nĩmatwaĩsye mĩatĩanĩo ya mũuo vaa mũsyĩnĩ wa Kitui kwĩ ũmũnthĩ, kuma na ũaani ũla wendee na ũkũsĩĩwa kauntinĩ ya Kitui, vala ene nthĩ mendee na kũawa. Menena na andĩki ma maũvoo nĩmaweta kana ĩtambya yumanĩte na mĩkululĩ ya ũaani ĩla ĩendee na kũkũsĩĩwa kauntinĩ ya Kitui, na mũno masaanĩ ma ũtukũ, vala amwaitũ na aũme mendee na kũawa. Ũmũnthĩ twatũnga mũvea kũla kwĩ Action Aid Savannah NGO kũmbany'a kyathĩ kĩĩ na kũandamana kũtwaa ripoti sitũ vala syaĩle kũvika ĩũlũ wa ũaani ũla ũendee katika kaunti ya Kitui. Nĩtwonie vala mwalimũ waĩ ũkwa ngalĩko sya mũtitũ, na twasya kana kĩndũ kĩĩ twakyeka kyendee nĩkĩkwete thĩna mwingĩ mũno. Ũndũ kĩndũ kĩĩ twakĩlekeleelya kĩete thĩna mwingĩ mũno katika kaunti ya Kitui. Kuma nakyo mĩkululĩ ĩno ĩmasukumie makundi aya kũlika malelũnĩ, no kana kwĩkĩĩthya kana haki sya ene nthĩ nĩsyasesewa vala makũlya mĩvĩa ya ũseseei kwongela kĩthito kya ũseseei na kũsesea mwene nthĩ na mũno masaanĩ ma ũtukũ. Kama tunavyosikia ni mauaji yamekuwa yakikithiri sana kwenye kaunti hii yetu. Mimi wito wangu ni wakazi wa Kitui, uwe mgeni, uwe mzaliwa, uwe mpita njia, tafadhali tunataka heshima ya Kitui irudi, town yetu iache kuwa na jina baya. Ni sikitiko kubwa sana tumepoteza wananchi katika mji huu wetu. Tunaona vijana, tunaona wasichana. Saa hii usalama umekuwa ni kwa wote. Tujaribuni sana, tusijaribu na kuwa na unyanyapaa. Wewe jirani yako ukimwona akiwa na dhulma na mwenzake, jaribu utoe sauti. Tukinyamaza ndio mambo haya yatakithiri kwa wingi, na yakifika pale polisi, yafike kotini, tusiwe na kangaroo courts. Haki iweko kwa waathiriwa. O kavindanĩ kau, nĩmakũlya mũvĩa wa koti w'onthe nake ũkũkwatĩkana na mavĩtyo ma ũaani oswe matambya ala maĩlĩte ma kĩmĩao no kana kũnenge mĩsyĩ ya endwa moo ala mavikĩte na kũawa haki. Violence against anyone. It is not necessarily against women. Even men are facing violence from women. So we also need to sensitize our women that we also need to live in harmony. Usipressure mwanaume mpeleke kwa ukuta kabisa mpaka aanze kukuona wewe si ule mpenzi alijua miaka 20 ama 5 ama 10 iliyopita. Umekuwa kitu ingine ya kumzuia kujiendeleza ama kuweza kusupport livelihood. Asikuone takataka ndio aweze kufika mahali ya kuweza kukuua. Manake ikifika pale huwa imefika kwa akili yake, inakuwa ni kitu ingine tofauti. Na mental health is very key. Once you are messed psychologically, you can do anything. Tuko committed kabisa kushughulikia na kusema tukomeshe dhuluma ya kijinsia, na pia tunaendeleza na tunahakikisha kwamba in terms of complaints tunawezesha kupata makesi, na tunahakikisha kwamba aliyepata kesi dhuluma kijinsia tumeweza kurefer to the rightful agencies na kuhakikisha kwamba mtu amepata haki yake. Kĩlivoti ya Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV, nĩtawa Onesmus Kyalo. Na twĩuma Kitui, ve livoti nĩkwathĩte kana nĩtũendee kũatĩanĩa nayo, na yĩwetete ũũ: nyũmba ĩmwe ya kũkoma amanyĩw'a sukulunĩ wa imwana wa Machakos Boys, ũla wĩ mũsyĩnĩ wa Masakũ, nĩyakwata mwaki kavindanĩ kala amanyĩw'a maendee na masomo moo ma wĩoo. Mwaki ũũ na ũla wavow'a kwa mĩtũkĩ ũinamba kũmanyĩka umo waw'o, vala yu ũkunĩkĩli wambĩĩa nĩ kana kũmanya umo wa mwaki ũsu. Ũũ ũyũkaa kavindanĩ kaa amanyĩw'a atatũ ma sukulu ũũ manaumĩlilw'e kotinĩ kyumwa kĩvĩtu maikonanw'a na kĩko kĩngĩ ta kĩĩ kya kũvya kwa nyũmba ya kũkoma o sukulunĩ ũsu, vala malĩ ya lato wa silingi milioni 6.68 yavuthiwe nĩ mwaki. Na Na ĩndĩ twĩkwatĩa kana ũkunĩkĩli nũkwĩkwa na ũw'o ũimanyĩka ĩũlũ wa kĩko kĩu na kĩla kyakĩtĩka masaanĩ ma wĩoo kwĩ ũmũnthĩ sukulunĩ wa Machakos Boys. Twĩ o kauntinĩ ya Masakũ nĩ kana silikalĩ nene kwĩsĩla mũvĩa wa ũĩmi nĩ kũendeea na kwaĩlya ũĩmi wa kaawa kauntinĩ ila itwaĩsyaa ũĩmi wa kaawa ta nzĩa ĩmwe ya kwaĩlĩlya ene nthĩ mĩkalĩle yoo kwĩsĩla ũkwati kumanwa na ũĩmi ũũ wa kaawa. Aineena na andĩki ma maũvoo ĩtina wa kĩkalo kya kũmathuthya amwe ma aĩmi na aũngamĩi ma ikundi ila itwaĩsyaa ũĩmi wa kaawa kuma kauntinĩ syĩ kĩvathũkany'o, mwene kĩvĩla wa Kenya Planters Cooperative Union, Njeru Ndwiga, nĩwaweta kana Kenya nĩyaĩlĩte kwĩthĩwa na ũtonyi mwĩanu wa kũĩma kaawa na kũĩkĩĩthya nĩkakwatĩkana kwa thooa wa nthĩ kwa kĩla mwene nthĩ, vala wakũlya kaunti syĩ kĩvathũkany'o kũendeea kũmakwata kw'oko aĩmi ma kaawa kwa nzĩa kĩvathũkany'o. Karo Mũnyoki na ĩlivoti. Ĩtina wa kũtwaĩsya kĩkalo vaa mũsyĩnĩ wa Masakũ, na amwe ma aĩmi na aũngamĩi ma imwe sya ikundi ila sitwaĩsyaa ũĩmi wa kaawa kauntinĩ sya Masakũ, Makueni, Ilovi, Kajiado, Kiambu na Taita Taveta, mwene kĩvĩla wa Kenya Planters Cooperative Union Njeru Ndwiga nĩwaweta kana silikalĩ nĩyĩyũmbanĩtye kũĩkĩĩthya nĩyaĩlya ũĩmi wa kaawa vaa nthĩ ya Kenya, vala waumbũla kana ũĩmi wa kaawa nĩwendete nthĩ, nũndũ oyu Kenya yĩ namba 5 kwa ũĩmi wa kaawa ĩlembetanĩ ya Africa, na vau mbeenĩ ĩneethwaa namba 2, na kwoou kwĩsĩla mũvĩanĩ wa ũĩmi no nginya mekĩe mĩtalatala mĩseo ya kwaĩlya ũĩmi ũũ. And we've come down from 150,000 metric tons of coffee. And we used to be number 2 in Africa. Now we are number 5. In 2 years' time, we should be back where we were, because now Kenyans now have also embraced coffee farming, and they are getting back into coffee farming seriously. O yĩngĩ, Njeru nĩwaumya wĩtano kũla kwĩ kaunti syĩ kĩvathũkany'o ila itwaĩsyaa ũĩmi wa kaawa kũĩkĩĩthya nĩsyakwata kw'oko ũĩmi ũũ no kana kwaĩlya ũkwati wa ene nthĩ kwĩsĩla ũĩmi ũũ. Aiweta kaunti ya Kirinyaga tayo ĩtongoetye kwa ũĩmi wa kaawa vaa nthĩ ya Kenya. And once we do that, my anticipation or anticipation of my committee is that by the end of next year, we will have in excess of 300,000 new farmers, no, 30,000 new farmers who are not in coffee before. O vamwe na ũu, Njeru nĩwaweta kana ũng'ei wa kaawa ũla wĩthĩĩte ũikũsĩĩwa vaa nthĩ ya Kenya nĩ kumanwa na ũtongoi mũthũku wa ikundi syĩ kĩvathũkany'o, vala wamenda aĩmi kũĩkĩĩthya nĩmethĩwa me ngũnũ ngalĩkonĩ ya kũsakũa aũngamĩi ma ikundi syoo sya ũĩmi wa kaawa. First suspects are the officials of that cooperative society. Nake ũla waĩ mũmbunge wa tene wa Kaiti, Richard Makenga, na nĩ mũĩmi wa kaawa kauntinĩ ya Makueni, nĩwaweta kana thĩna mũnene ũla ũmekũmbĩlĩte aĩmi ma kaawa nĩ kũkosa mbeũ na ndawa ila syaĩlĩte sya mbolea, vala yu wamyenda silikalĩ kũendeea kũmakwata kw'oko aĩmi ma kaawa, na mũno mũno andũ ma mũika no kana kũkĩlya ũkwati woo. Zile matatizo ambao wakulima wa kahawa wanapitia, mwanzo ni kutokuwa na mbegu za kahawa. Ya pili ni kutohamasishwa kuelewa jinsi wanaweza kupanda kahawa na kuendelea kuongezea ile production ya kahawa. Ndilivoti ya Vilingi wa Maũvoo kuma vaa mũsyĩnĩ wa Masakũ nĩ Karo wa Mũnyoki. Na mũthya nĩ kana mũnini wa ngavana kauntinĩ ya Makueni, Mwandu Lucy Mũlili, nĩwavingũa mũlati wa kĩw'ũ wa Yandia wodinĩ ya Emali Mũlala, mũlati ũla ũseũviw'e nĩ walany'o wa Floka wĩ ngwatanĩo na silikalĩ ya kaunti ya Makueni. Mũlati ũũ wĩkwatĩw'a kũtethya ene nthĩ mbee wa 4,000 na kĩw'ũ kĩtheu kya kũnyw'a na kũtũmĩa mĩsyĩnĩ yoo maũndũnĩ kĩvathũkany'o ta nĩma, na vala kĩw'ũ kĩĩ kĩkwĩthĩwa kĩikwatĩkana nthĩnĩ wa isese mũonza ila ikwakwa ũtũinĩ wa kwa Soo, kwa Mbindo, kwa Mũtie, Kanyonyo, kwa Mũlandi, Kativani na Mũselele. Mũlei Mũlinge nũvikie Emali na atũmbanĩsya ĩ livoti. Mũnini wa ngavana wa Makueni Lucy Mũlili na kavindanĩ kala wavingũa mũlati ũũ, nĩwaweta wĩthĩwa ũitethya mbee wa ene nthĩ 4000 kwĩsĩla kwakwa kwa iosiki mũonza isionĩ sya kwa Soo, kwa Mbindo, kwa Mũtie na maũtũi angĩ. Kĩw'ũ kĩĩ ti kĩseo, na nĩnoona kana mũradi, andũ ala manakũnie mũradi ũsu wa extension na solarization nĩmũnakũnie wĩa mũseo. Kwĩw'a mũradi ndwavandalaisiwa, nĩnamanya mwĩ andũ mwĩ na ndaĩa na mĩradi yenyu ĩla ĩnĩũkũnwa nĩ silikalĩ. Nũndũ kũndũ kũngĩ wĩthĩawa aya nĩmekie ata? Nĩmatilile. Na vaa Emali ve na andũ aingĩ mũno matwaĩtwe vau polisi nũndũ wa kũtila waya, mata kwosa kyaũ. Lakini kĩĩ kyenyu nĩmũsũvĩie na kyongela kwongelwa CCTV. Wathengeea vau, twaĩle kwona visa waku na tũyũmantha vala wĩ na tũikwosa. Ũte na kĩĩ, Mũlili aiweta kana nũtetheesya ũĩmi wa matukũ aa kwĩsĩla ũvandi wa mĩũnda mĩnini ya mũsyĩnĩ. Ndeto ila syakwatwa mbau nĩ MCA wa Emali Mulala kaũntĩnĩ ya Makueni, Cosmas Mutunga. Maendeeo asu, those 21 water projects twĩkĩte na Governor Mutula. Governor Mutula nĩwe governor number one among the 47 governors in terms of financial discipline. Nũndũ nĩkalaa katika nzama ila syasya mang'otole. In Kenya, we've been praised by Senate severally. Yu syĩndũ isu syĩ 27, ta ketha twĩthĩwa twĩ na relationship nzeo na governor, yo nĩtũsyĩka? That is my take. Na no mwana ngatavasya andũ makwa kĩla kĩseo na kĩla kĩte kyaũ. Mũlati ũũ wĩkwatĩwe kũmina ngusanĩsyo sya mũo wa kĩw'ũ kĩsionĩ kĩĩ na mawĩthyũlũlũko make. Tũkomanĩa vaya ũsĩnĩ ũũ, ya tũkova mang'oi vu na nĩvo tũnyusaa kĩw'ũ. Kĩla mũndũ na ĩng'oi ĩla yake na ũendaa vaya ũsĩnĩ ũkathi kwovya lainĩ. Na yu ũtanu ũla nĩ naw'o nũmwe nũndũ kĩw'ũ kyu nĩkĩnambatie vaya kĩĩmanĩ. Na nyie yu kwakwa nĩvingũa kĩw'ũ vu nza ngathamba, ngang'ithya ng'ombe. Aĩ na kwakwa kwĩ sukuma na manyanya na kĩtũngũũ. Nyie yu ĩsavu yĩla nĩkĩte, nĩkĩte ĩsavu ya ũthi kũwa sukalĩ na maiani. Mũtongoi TV kuma Makueni, nyie nĩtawa Mũlei Mũlinge. Na ĩndĩ ũsu nĩ ũtanu mũnene kwa ene nthĩ asu, nĩwe ũsu waneena wa mũthya, easya kana kĩla kĩndũ mboka e nayo, yu kĩla masavu ala ũkũnĩte no ma sukalĩ na maiani, maũndũ angĩ me sorted. Na ĩndĩ vau nĩvo tũvika mũthya wa vilingi wa maũvoo, na ndaumaalĩte nĩ ũkũlĩtye kana nũkwĩtĩkĩlana na minista wa ũsesei wa nthĩnĩ Kipchumba Murkomen, vala aineena ũmũnthĩ wasya kana mbũlĩli ti mbingĩ kĩthemba kĩu, na syĩthĩĩtwe andũ mayasya nĩ mbingĩ mũno, but syo ti mbingĩ mũno ũsu ũndũ wa kũwetekana nũkwĩtĩkĩlana nake. Ve mũndũ ũkwasya Murkomen eke kwona Akenya ta ti atumanu, ketha nue mũnene wa mbũlĩli ũmanengae, ũmaĩvaa mamina kũvithũkĩa mbũmbano sya ũlei ĩyoka. Kũu mbũlĩli yĩsa kũthela, ũsu nĩ Manzoni kuma Kalawani. O ũsu yasya kana Murkomen nĩwe ũmaĩvaa, ũsu nĩ woni wake, mamina ũvithũkĩa mbũmbano sya ũlei, nũndũ easya maivithũkĩa mbũmbano sya atongoi ma silikalĩ. Wa mũthya easya, nyie ndyĩsa kwĩtĩkĩlana nake, nũndũ nĩmo meũtũma mbũlĩli isu vala ve ũlei, lakini amanye kana no twene na metho maitũ, but Ruto twĩmũtavya nesa kana maandĩko measya, yĩla wĩkola kwananga, now'o we ũkaanangwa. Na enda kũmanya, athi asome ĩvuku ya Ĩsaĩa, kĩlungu kya 33 na mũthĩa wa mbee. Na ĩndĩ ũsu nĩ mũndũ ũyũ nwĩtwa, kana ndanaweta ĩsyĩtwa yake, na ĩndĩ aandĩka nginya maandĩko. Asya no athi akasoma vau, vala Mbivilia yasya, wamina kwananga, we wanangaa na ũtanangwa, wamina kwananga, now'o ũkanangwa. Syĩ Mbivilia. Na vau nĩvo tũvika mũthya wa vilingi wa maũvoo. Nĩ mũvea nũndũ wa kũsyaĩĩsya vilingi wa maũvoo mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. Nyie nĩtwa Erastus Kĩthũku wa Nzomo, nake ũla waalyũla maũvoo aa kwa nzĩa ya meko nĩ Sharon Ndinda. Kwa oyu, tiwa nesa kĩwĩoo kya kwaĩla. Nĩ naũkethya na nothokya nthĩnĩ wa kĩlungu kya ũkunĩkĩli.